Nic takiego się nie stało. Kiejsik przyjechał ci nazad do Polski ze wych czasów dziedzic, srogi pan hrabia, taki wiecie, grafon Roc. Jakieś 3 miesiące go nie było wtedy, jeszcze też nie było taki pocznik jak dzisiaj. Posłał ci ino, no i przychodzi do swojego majątku, do jego dziedziny, chopa, co by po niego na Banchow na isto przyjechał jego diner, służący, Hanys ze karytą. Snadno Hanys przyklechto się na ten Banchow, grof wylo ze cuga, zycnął się na zadnim zeslu, na zadniej stolicy w tej karycie i tak ci napoczną. No, to rzeknij ty mi, no Hanysku, co ty się tak interesantnego w tej mojej wsi, w tej mojej dziedzinie przydarzyło? Co idzie łodcia posłuchać nowego? Tam, nic takiego się nie stanęło. Tela, co nasz Azor kipnął, znaczy się zdech. Azor kipnął, pierunie, padosz Hanysku kipnął, a po jakiemu ty nasz Azor kipnął? O, co tyś tam jemu było? Przeca chyba nie ze starości, Hanysku? Nie, nic mu nie było, teraz co się padliny obżar festenie. Padliny, padosz się obżar, padosz, a tak, jaki ty to padliny i kaj się tej padliny tak obżar? Panocku dziedzicu, tuż to było w ten czas, kiedy się ta nasza obora hajcła. Bydlęta gadzina była w tej oborze i kiedy się napoczęło hajcować, nie szło jej wartkość nie wykludzić, no i całkie bydlęctwo na fest zgorało. Azor przyszedł tam z rańca, w los naża się tej zgoranej łowięziny i z kulitego padnął ze przeżarcią. A tak to na isto to się nic nie stało, nic a nie. Co tyś to godosz, łobora zgorzała, albo można w to ją podhajcował? Tam panie dziedzicu, żadnej łobory, żaden nie podhajcował, i bo w to by też chciał ta łobora podpolać. To ino od stodoły tak duło, ciągła ta flama i się na ostatku ta łobora chyciła. We łoborze zgorała nasza godzino, Azor przyszedł z rańca, naćkał się tej padliny i zdech. Hopie, jak to do stopy kolików od stodoły było, ciągła ta flama, już to ta stodoła w tojsik podpolą, czy jak? A dyś w to by się tam opowożył ta stodoła podpalić, panie dziedzicu. No to jak to jest, Derkusie, było? Sama się zgorała, podhajcowała, albo co? Nie, kaj tam by się sama podhajcowała i zgorała. No bo to ino ode dwora tak duło, tak ciągło, ten łogień szał wartko, od dwora chyciła się ta stodoła, od stodoły łobora, bydlęta się zgorali, z rańca przykwansko się tam Azor, nażar się tej padliny, no to i świtno namy. Hanys, do stop, kierunok, jak tyś to ode dwora ten łogień ciągnął? A już ci ode dwora duło na stodoła, ze stodoły ciągło na łobora, no a we łoborze była gadzina, kiedy na zichor się podpolała, blank ci zgorała, a Azor z rańca przyszedł, nażar się tej padliny, no i kojfnął ze przeżarciu. Jest tylko się na jakąś to dopiero na kandego, a w to tyś ten nasz dwór całki podhajcował. No a ktoś by się to opowożył na dwór podpolać, panie dziedzicu. Toż godę wartko, jak to na isto było. A dyć, panie dziedzicu, to było tak. I godą to nikieł naszego kapelunka we słuchatelnicy. Jak ci się naszej jaśnie paniczce, dziedzicce, znaczy się waszej babie zemrzyło i leżała ci na balaskach we truchle, to rozparzył rań Azor, łopsznupał ją, myrwnął ci tak grytnie szwancem i tym łogonem wykopyrtnął jedna świecka ze tych, które styrceli kole truły. Od tej świecki ty schycili się te balaski, od tych balasek chycili się wszystkie szajbki we oknach i gardiny, od tych szykownych szajbków wszystkie w te pędy gardyny zagorały. No i na ostatku tych gardynów
od tych gardynów łoschajcował ci się całki dwór. No i od tego dwora ogień przeciął na stodoła, ze stodoły na łobora, gadziny nie szło ze tej łobory wykludzić na plac, to też i blank do imentu ci zgorała, ani z korzy i z rańca przyszł Azor, nażar się tej padliny, no i mu się zdechnął, kolfnął na amen. No ale krom tego, panie dziedzicu, to na nic takiego się w tej naszej dziedzinie nie stało.